on hästi paljud sõbrad nagu alati, kui lähevad omal nii-öelda fotokotti ostma, sellistad mulle küsivad, et mida ma soovitan ja mida ma ise nii-öelda kasutan. Ma ostsin omale uue kotti, see on F-topi kott ja põhjus, miks ma ostsin, ta on tegelikult üks väga lihtne asi, et ma reisin tavaliselt nagu mitme kotiga, et üks on nagu fotokott ja teine on, kus mu isiklikud asjad on sees, aga kuna sel kotil on võimalus nagu sisusid vahetada ja mul on nagu kolm erinevat sisu, mis siia lähevad, et üks on nii-öelda see miinimumkit, mis mul siin sees on ja siis on nii-öelda suurem ja veelgi suurem nii-öelda, kui nii-öelda kõik fotoasjad lähevad sisse. Aga mis selle kotti nagu teistsuguseks teeb nii-öelda tavalistest fotokottidest on see, et ta esiteks ta ei näe välja nagu fotokotti, et ta näeb välja nagu matkakott ja ta on ka nagu üsnagi suur see matkakott, kuna noh, näiteks kas või lihtsalt asjake, et mul ei ole kunagi mahtunud ära siukene pooledest liitrine veepudel nii-öelda küljesahtlisse ja siin on neid kaks nii-öelda küljesahtlit, üks ühel pool, teine teisel pool. Teine asi, mis mul enda vana koti puhul nii-öelda natukene häiris oli see, et tal oli ka samasugune nii-öelda sahtel siin ees, aga noh, tal olid väikse puudused, tal ei olnud lisasahtlid, et ma saan siia näiteks eraldi panna väiksemad asjad nii-öelda sahtlitesse ja suuremad asjad nagu mikrofoni nii-öelda lihtsalt siia püsti, tahvel arvuti. Ja siin on mul tegelikult päris palju nii-öelda tehnikat sees, et siin on ka nii-öelda patareid ja kõik muu siukene vajalik, mis siia juurde käib kõik. Et nii-öelda video ja nii-öelda foto juurde nii-öelda vajalikud asjad on. Teine asi, mis mulle meeldib, on siin üks hea üleval suur siuke kott. Siin sees on mul nagu reisidokumendid, mõningad snackid, taskurätt ja lihtsalt siuksed mõningad nii-öelda vidinaid nii-öelda ja see ülemini sahtel on samamoodi. Ta on nagu sahtel ja tal on veel lisasahtlid siin sees, et sa saad nagu neid asju nii-öelda korrapäraselt ära panna. Ja siis veel üleval on veel eraldi suur kott, kus mul on siin sees siuke väikene Sony kaamera. Siin on tegelikult mikker veel omakorda, väike statiiv. Ja riide osas on mul näiteks siukene päris suur nii-öelda jope on näiteks siin lisaks võetud kaasa. Mul on olemas ka nii-öelda selline sulejope väike, mis käib siia kotti sisse. Kõik lisaasjad nagu ja ma käib veel nagu läpakas käib ka siia sisse, et läpakas on läpaka sahtel on iseenesest siuke väga suur, et mul on 17 tolline läpakas plus lisaakuga, et ta võtab päris palju ruumi. Aga siia ma arvan, et siia sellesse sahtlisse läheb sisse ilusasti veel 19 tolline läppar ka, et selles suhtes on nagu ei ole läpakat, mis siia sisse ei mahuks. Ja põhiline osa, mis selle koti nagu heaks teeb on see, et väga paljudel kottidel käivad nagu kotid pealt lahti või kuskilt nii-öelda külje pealt. Nad võivad näiteks kasvõi asjake välja kukkuda, sest selle kotil seda asjade välja kukkumist ei ole, et tal käib selja tagant see kott lahti. Ja siin sees on nii-öelda minu miinimum kit, et mul on siin üks kere, 7200 objektiiv, mul on siin 16-35, siis on mul 8-15 nii-öelda kalasilm objektiiv sees. Mul on välk, videovalgus, mikrofon ja see ongi miinimum kit, mis mul vaja läheb. Ja siis ongi nii-öelda siit samast saab ka tegelikult asjadele ligi nii-öelda, mis on nagu enda isiklikud asjad. Et, ja tal on ka muidugi siin sees veel omakorda koti või sahtlit, et siia ma veel ei olegi veel midagi pannud välja arvatud, kõrvatropid, kõrvaklapid ja nii-öelda manuaalid. Nii-öelda väikene juhend. Aga selline see kott on ja mul oli nii, et kui ma ka siia Helsingisse tulin, siis tulin laevavalt maha. Mul oli 40 minutit jalutamist kuskil hotellini ja sellest see kott kaalus umbes kuskil 20 kilo, mis mul seljas oli ja muidugi 20 kilo kott seljas lõpuks väsitab ära ja ma ei osanud teda veel isegi päris hästi kanda, et ma võtsin kohe kinni, pain siik lõpsu kinni, tõmbasin ta õlgedele vastu, et ta hakkas nagu keskelt õlgedelt suruma, aga kui ma täna hommiku tulin ja olnud sama poole tagasi, siis ma lasin selle lahti ja see kotti oli tegelikult tükk maad mugavam. Ja eks ta täna oli natukene kergem ka, et mul oli siin kaasas 2,5 liitrist veepudelit, mis annab juba 3 kilo juurde ja see on nagu nii-öelda läinud, et nüüd see kott kaalub umbes kuskil mingi 15 kilo, et siit on nagu asju vähemaks jäänud.
Ja teine üks veel üks see asi alati, mis on selge, et kuna ma olen väga palju asju tassinud seljas ja üle-üla kotte ka veel, et üle-üla kottidega on see, et ta kisub ühele poole viltu ja sul lihtsalt nii-öelda selg läheb aluseks kätte ära. Ja siis see osa nii-öelda, mis siin on, on selline tugev. Ta laseb nagu hingata, et tal on kohe spetsiaalselt selline õhuvoolus sees, et muidugi see 40 minutit päikse käes nii-öelda marssimist, et noh, see on isegi selge, et ta tegelikult võtab ikka selja igiseks, aga ta ei lase nagu, ei võta sellist nii-öelda kilekoti tunnet, ei tekita sulle selja peale, et kui ta nigin, et ta et, nii-öelda niiskus ära ei läheks. Ja selle tagumise kotiga on ka veel üks selline asi hea, et ta kui sa oled sellistest rahvarikastest kohtades ja sul tulevad imelikud inimesed juurde ja kellega, kas sa võivad nii-öelda lihtsalt sult mõningad asju nagu ära varastada, siis siit selja vastast ei saa mitte kuidagi seda kotti lahti teha ja kuna teiselt poolt ei ole ühtegi sellest lähele pääsevad kohti, siis ainukene koht, kus ta pääsed on ülevalt ja kui keegi mult nagu joppe ära võtab, mul sest jopest nagu väga kahju ei ole, kui ta siit selle kätte saab nagu. Aga tehnika on ikkagi mul vajalik ja tehnikaga ma teen tööd, et seda nii-öelda kohe nagu igalt poolt nii-öelda asendada ei saa, et see annab ka nagu selle turvalisusele juurde ja see sisu, mis tal siin sees ka omakorda on, on nagu selline, kui mõningad targemad pätikesed, kes tulevad, lõikavad näiteks kasva siitki sisse selle, siis tegelikult tal on omakorda veel seal kiht ees ja see kihid on nagu nii tugevad, et kui ma nagu kaamerat siin sisse pain, siis ta hoiab nagu nii väga fikseerituna paigas, et ma ei saa seda kaamerat niimoodi nagu lips-lops välja võtta, et ta ikkagi võtad, sa vaatad, kuidas ta läheb, sa pead täpselt sisse asetama ja täpselt ka välja võtma, et ei ole sellist tunnet, et ta kuskilt kergelt nagu logiseb või kui isegi kannandada ja siis ta läheb nii-öelda katki, et seda nii-öelda ei teki sellist tunnet ja siis tal on ees veel siin olemas selline väike sahtel, mul muidugi siin praegu sees on lihtsalt nii-öelda laadjad ja selliseks nii-öelda, noh, pisi asjad on nagu siin sees, aga tegelikult on ta mõeldud nii-öelda statiivi kohaks, et sa paned statiivi sisse, tõmbad siit rihmadega statiivi kinni ja ta püsib väga ilusasti, et siin on veel nii-öelda lisarihmad, kõik muud on olemas, et sa saad selle siin nii-öelda kasutada neid ükskõik mis suurusega statiivi, et isegi kas või kui sul on vaja slider panna, siis on ka slider nagu sobilik, et jah. Ja noh, see on mul kõige suurem nii-öelda kott, mis üldse sellest F-stopi nii-öelda valikus oli, et 80 liitrinega need on nagu väiksemid ka, et vahepeal mõtlesin, et võibolla võtaks isegi veel üheks lisaks kotiks nii-öelda ühe väikse koti ka, aga ma arvan, et sellest mulle tegelikult hetkel veel piisab, et jah, väga hea selle kott ei näe välja nagu tavaline fotokott, on nii-öelda tõesti selline matkakoti see kott ja tõesti selleks reisimiseks loodusfotograafidele väga ja mul on nagu lennukites väga palju käimist, et tõesti võtad siit nii-öelda sellise koti või lisa selle sahtli välja, kus nii-öelda tehnika on ja sa võtad selle endaga lennukisse kaasa, pärast, et lennukist maha tuled, võtad selle koti nii-öelda käsipagasist ära, paned jälle selle koti sisse tagasi, et siis ei lähe nii-öelda üks käsi katkega kaduma ja et ongi nagu selles suhtes nagu turvaline, et noh. Ja muidugi, mis lennukites nagu hästi selline tavaline on, et inimesed paned lihtsalt selle koti nagu lihtsalt niisama, aga tegelikult need samad õlarihmad, need saab lihtsalt siia teisel poole nii-öelda kinni keerata ja ükski nii-öelda rihm ei ole lahti, et samamoodi ka see siit teistpidi kinni ja sul ei ripend ükski asi, et ei teki nii-öelda lennukis ka kahjusid sellele kotile, et kui nad on nagu üsnagi tugevast materjalist, siis ta peab nagu vastu selliseid lennureise ka, et mul on päris tihti, kus ma võtan koti jälle, tulevad jälle, kas on nii-öelda kui koffer olt, siis on ratak katki, isegi on, ma olen isegi monopoodiga saan nii, et tuleb lennukist välja anda katki ja mis veel üks asi selline alati nagu transportimisel kotidel on nagu väga hea, kui tal on nagu sangad olemas, et tal on nagu kaks sellist head sanga, võtad sangades kinni, saad autosse tõsta igale poole mujale, et noh, kas või vahelgi lihtsalt võtada korra kuskilt eemale tõsta, on ta nagu selles suhtes väga hea. Et reisimiseks suurepärane kott, tal on ka muidugi võimalus veel panna nagu vee kott siia, et tal käib siit nii-öelda veevoolik välja, kuigi seda mul nagu vaja ei ole, et ma ausalt öelda siin viitsi nagu tegeleda sellega, et ma panen kuhugi siia veekoti ja kõik muu sisse. Aga kui veest nagu rääkida, siis eelmise kotiga oli mul see, et ta oli sellised tavalisest mingist materjalist, et ta küll nagu näis olevat tugev ja selline veekindel, aga tegelikustega ta ikka ei olnud nagu veekindel, et ma jäin vihmakätte või selline rahe vihmakätte tugevalt 5 minutit ja see kott oli täiesti nagu niiske pealt. Siis seda veel õnneks ei jõudnud tulla, kuna see oli lühike, aga kui oleks pikemalt olnud, siis
oleks sisse tulnud, aga see kott on nagu täiesti veekindel. Ja ma ei pea nagu kartma sellepärast, et kui ma vihma käes natuke jaulutan, et mul siis koti sisse läheb niis, kui siis hakkab nii-öelda kaameraid või ükskõik mida nii-öelda rikkuma. Et, see on väga hea kott ja ma arvan, et see matkamiseks on väga hea.